Igama lami ndinguThembani Sigede. Ndingumhlali wasePostdam. Kwisithile uthiwa iRhaqanga. iPostdam ke sesinye seziphaluka zaseMonti. Uqala kwam ufika kule program yakwaLuwi Agri ibingumhla wokuqala ku-August 2025. Ndifunde lukhulu ukufikeni kwam apha ngoba mna bendingumntu obeziphilisa ngokuzingela izilwanyana. Ekufikeni kwam apha indibonise lukhulu indima eyenziwe nguLuwi Agri ekuphileni kwam ngoba ndiye ndafunda ukulima, ndafunda indlela yofuya izilwanyane, hayi ukuzizingela. Nanjengoba besenditshilo ubana bendiziphilisa ngozingela, ubomi bam bebuhlangahlangane kakhulu. Kodwa ke ndiyabulela uLuwi Agri ngokubana ndiye ndahlangana naye ngoba ndiye ndafunda lukhulu kuye. Ekufundeni kwam ndiye ndafunda indlela yokwazi ukuziphilisa, indlela yokwazi ukuphilisa nabanye abantu ngaphandle nje koziphilisa mna ndindodwa. Ngoba ndithe ekungeneni kwam apha ndafunda ulima, ndafunda ukufuya, nazo zonke nje ezinye izinto, nendlela yokwazi uqhuba ishishini, nendlela yokwazi ukuphatha imali. Iinjongo zam xa ndiphuma apha kuLuwi Agri, nanjengoba sisazi thina apha eMzantsi Afrika siphila phantsi koxinzelelo longabi namisebenzi. Kunabaninawa bethu, mandithi baninawa bam abahleli phaa elokishini, into abakwazi uyenza ukutya izidakamizwa. Bendifuna ke uphuma nalo olu lwazi ndilufumene apha kuLuwi Agri ndiyophuhlisa bona, ndibafundise indlela yokwazi ukuziphilisa nendlela yokwazi ukukhulisa iifemeli zabo.